Wandidla umfana wakwa-TikTok. Jonga, mamela. Lona ke wandidla engandidlanga but undlile. Mamele kahle. Wandidla enganidlanga but undlile. Ugayi ndibana napha ku-TikTok. Ndibana napha ku-TikTok athi ugayi usingile. Yabo? Athi ugayi usingile. Ndike fine nami ndisingle. Ngabuzwa why usingle. Athi hayi wahlukana nomuntu wakhe. Wahlukana njani uthi wambambisa ibhaki. Wamondlisa umntana ongengowakhe. Yabo? Ngithe mina okay, it's fine. Sithethe nogayi ngimnikeza amanamba wami ku-WhatsApp. Xa ndimnikeza unamba wami WhatsApp. Noba kwadlula 2 days kwafika i-meetup yethu. Kwadlula only 2 days. Sibonana phi at my place. Ezindlini yami. Ugayi usebenza phi? Usebenza e-airport. Njengoba esebenza e-airport athi andimnikeze address uzo request my choice uzo request choice aba emsebenzini ngo-10 wa late. Choice ngo-10 wa late uzo request. Yabo? Okay fine, ndimnikeze address yami esendlini. Nyana ugayi afike around 10:30 kube 11. Afike endlini. Ugayi ngumvenda. Yabo? Ugayi ngumvenda. Hayi afike kwami endlini. Xa ifika kwami sincokole ke ngembuzo ba wayo ndifuna wayo singlight. Bendingekenze nama-videos ku-TikTok ke at that time. Athi ibone i-potential kuma ubona ngathi ngumuntu oright, yena ugilekile ebomini and what not. Ndimbuza ukuthi kongichazela kwenzekeni. Angichazela isistory so-baby sakhe no-baby mama kwambambisa ibhaki. Yabo? Azanibonise ne-proof yokuthi i-DNA bayi akangutata umntwana. Ndiyibone i-proof nyani guys. Fine. Xa ndiyibone i-proof. Fine ukubona mosilanto ba okay fine ngumvenda. And umvenda banalanto. Yeva kuyakhala ngisabavenda. Sorry ngene call. Kuyakhala ngabavenda mos babayiphethe. Yabo? Hayi ke ngiqomba I won. Here I won. This is my man and he is my type. So umuntu right but i-type anayo. But umjongile umuntu ongamjola wena yabo? Okay fine. Hayi ngixele mina kwaye angiphekanga ke mina kathi hayi uhluthi vele bekatyele emsebenzini. Okay athi wena utyile na? Ndithi ke mina ke yes bendityile around 6 but I'm not hungry. Athi hayi ukushila imali ekseni. Yabo? Ukushila imali ekseni ukuthuki. This is my guy mos. This one, it's my guy. Umuntu wami. Hey, kulutu. Gitshele ebhedini. Xa ugitshele ebhedini. Phofu. Ufike vele sinisebhedini. Ngabe ngokuze ufike ngabo 10. Ufike sinisebhedini vele singasanxibanga. Manje yoblanda egeyithini. Ngivele ndafaka itawuli nama ndomlanda. Sigibele ebhedini. Yini manje? Sigibele ebhedini. Asigibele ebhedini. Kiss to kiss. Kiss right. Ndiyabona ba wasaba nonibamba. Kubonela kiss ba awubanjwanga. Uyesaba nokunibamba. Uyandikhisa but akanibamba ngiqomba yebo. What's going on up? Ndimbambe ke. Yeva ndimbambe. Xa ndimbamba ityokotyoko ayivukanga. Ndithi hayibo. Inoba ngani wena nalento zoba tyokotyoko ayivukanga. Ewe noba siyaqala ubonana fundi ndiyayifuna kaloku. Ndiyayifuna. Yabo? Ityokotyoko like ndithi hayibo umvendo utheni lona into etyokotyoko ninempesu. Ninayo nempesu kaloku nina umvendo utheni lo nento etyokotyoko. Ndithi hayi rhawu uyandiqhela lo. Hayi. Sikhisana kude kufike libe uyangibamba siyabambana. Andifingarisha. Ndithi hayi noba ivukile ngoku. Bendigqibele ngelaa xesha engekavuki ukubamba. Noba ivukile ngoku. Ndimbone igibele ngaphezulu. Ndithi hayi noba ivukile. Nakugelo uzofumana. Ndimgqibele yagqibela ngaphezulu. But amathanga wami nekuku yam bewimanzi.
ndimgqibele egibela ngaphezulu but ndibone amathenga wam nekuku yam emanzi. Zange ndimvefeja mina. Athi cela undiphe into yokusula. Njengethi ndandisopa guys, ndicela ndiphe into yokusula. So into eza engqondweni yam into yoba yho inoba ndimanzi kakhulu ngofuna uqala ndosula iqala before. Xa ndiphakama ayibo sigcwele isibumbu, sigcwele nasemathangeni and zininzi, sigcwele isibumbu sigcwele nasemathangeni. Ndothuke abayibo uchamile mos lo mntu akhange ndimve. No guys, akhange ingene uchame engayifaki. Ndimnike itawuli osule azosula. So bathi anqanqe phezu kwebhedi. Ndilalela ngezinsha aba bandibuza ikhondom. Ningazozenza juice ngami ngathi niyayisebenzisa ikhondom. Nidliwa raw nina, nidliwa raw amagweja nina. Ningazongijwayela amasimba. Nina nidliwa raw every day. Ningazongibuza ikhondom as if nina niyayisebenzisa. Ningazondiqhela kakubi. Ningandiqheli nje. Anihlangene futhi. Andazi noba ucinga kade or dom or ucinga kanjalo everyday. Mawuzonibuza ikhondom yayiphi kodwa ndiyaxelela ukuba isibumbu sasemanzi zilento zazakhe. Ndiyaxela ikhondom ilento isibumbu sami namathenga wam ayimanzi zilento zana zakhe. Kodwa uzonibuza ikhondom. Like at this point ikhondom iphi njengoba uzenza isibhanxa nje. Alela ke. Hayi. Ndithuke like ndisazibuza Bible. Siqhubela vele. Ndiyazibuza ngaphakathi. Ndizibuza ngabantu ba what happened or mina inkulu kakhulu na ikuku yam bandithe ndingayivi ngena. No, there's no way. There is no way uba ndingayiva mayingena noba kuthi inkulu kangakanani. Azange senze nto kubusuku wahamba ekuseni. Ndamtexta sisemsebenzini. Mase ndimtext nitype what happened izolo because asenza nganto. Why kuzovela uchama ungayifakanga? Athi hayi phela nawe uyelo kakhulu and esendubawela kakhulu nami. Ngendiva ebethi ndichisa kakhulu so uthe mayifaka wachama. No, azange attempt nokuyifaka. Bezilo bafo ingekangeni. Nxa ubuthi ndiyelo kakhulu. Like everyone deserves a chance mos. So ngiqomba hayi ubhuti maybe nyane ibekandibawele nyane that's why ezokhaleza achame and achame ngayifakanga. Ubone ke oboyelo bonathi ubonile ke wakhaleza wachama. Hey, andimnikeze nye chance. It's okay. Siqhubeke sithethe nobhuti. Siqhubeke. Kufike usuku lela athi ungena i-night shift emsebenzini. Beningasebenzi leso sikhathi leso. So bendifumaneka anytime na. Ungena i-night shift emsebenzini ucela uzongibona before ahambe aye emsebenzini. Yeah. It's okay, it's fine. Ungeza. Hayi kusekuseni yani ndivuke ndihlambe, ngiclean indlu yami. Ngizoba nesivakashi mos. Ngiclean indlu yami. Hayi. WhatsApp ndithi ngicela undiphathele uchicken licken mawuza ngapha. Chom, ngicela undiphathele chicken licken mawuza ngapha. Athi okay fine. Ukude uchicken licken and uzo requesta yena maxeza apha. So ucela uba mayifika sihambe sowuthenga and beningahlanhlala kude ke no chicken licken. Fine. Hayi. Afike thambe si chicken licken. Sifike sithenga chicken noba la nyama le yanda ithenga yenza buma 200 and something. See 2 mos. We are 2. Noba yenza 200 and something la nyama le. Eva? It's okay, it's fine. Thenga inyama ndibuye asibuye endlini ukuba ndikwenzele ukutya. Athi hayi uhluthi yena bekathengela mntu hayi bo uthi ndiyeke ndithenga inyama engaka kodwa ndithengela wena kuphela. Athi hayi it's fine, it's okay. Hayi. Ndikhulule yeva. Uvela wagibela phezulu kuledla ngogibela phezulu wanqanqa wapress phone yakhe. Yabo. Ndikhulule. Xa ndikhulula nje ibhodisi nepenti. Ndithi ke hayi ndiyachamna. Ndiyaxoka andithi awukwazi kaloku ukuza kwam unganikile
uzele leyo nto, awuzange uzopress phone, awuzange sibe sincokolo. Mawuze kwami uzele le nto ndoda, uzele le mawuze kwami. Andidlali, ndiyazithandela kona, uzele le mawuze kwami. Mamela-ke ndikhulule, ngigibele phezu ebhedi, ndizipressele ifowuni yam nami, sincokole. Ndibona uba ubani akho nto yenzekayo, uzipressele ifowuni lo mntu uyacela, akho nto yenzekayo, and ndikhululile. Noba nditheni na andimenzi uba abatywe. What's going on? Hayi, ndibeka ifowuni yam phantsi, umane ndibeka ifowuni yam phantsi, neyakho uzoyibeka mos. Ndibeka ifowuni yam phantsi, sogqiba ndithathe isandla sam ndisijikelise apha kuye, ndilale ngesayidi. Ukubona uma ulele ngesayidi uvula amathanga kancane, kuvela icebe eliyi-1 lempundu. Ndilele ngolo hlobo olo ke, ndimbambile. Ndithi ke mna ke ndicela ukhulule ibhanti, ndicela ususi undivulele ibhanti, ndifake isandla. Nditsho kanjani? Wathi okay, ndivule, avule, ndifake isandla. Xa ndivule isandla ilele iso okwenjeke, itocutocu like so, iphelele lithemba, and xa ithi ke ngoku inejwabu. Last time ndandingayivanga ibinejwabu xa ndiyibamba, andifuna uxoka. Noba nam ndandingxamile uba maside senze le nto, ndandingayivanga. Uma ndiyibamba inejwabu and la phambili khubona umuntu ebatyiwe wayeka. Inale ncindi ethi mawuthi ndithi uthi ukuyidlalisa, uve kulo kuthiwa idlalisa ibhebhi izovuka. Ndithi ukuyidlalisa ibhebhi izovuka. Ndithi ukuthi ukuyidlalisa ndicinga uba ibizovuka kaloku, but andijampisi, ndiyidlalisa ngesitayile, andijampisi ukuthi ndifuna yona. Yake yavuka phi? Azange ivuke kwade kwafika ixesha loba ubhuti ahambe. That yabona ngoku ndohlulakele injeke guys, uba uyayazi injeke, uyayazi noma ilele ngenjeke ilele kanjani, and iwesi mayiphinde ibe nejwaba idithi tshele mina.